Sidadaun mane ida ho inisiál MCA, tinan 42, husi Salele, deteta pozitivu COVID-19. Sidadaun mane ida ho inisiál MCA, tinan 42, deteta pozitivu COVID-19 iha Salele, hafoin ekipa Vijilánsia Ministériu Saúde foti amostra iha loron 26 fulan Fevereiru. Xefe ekipa Vijilánsia Covalima, Serafim Moniz, informa, ekipa Vijilánsia Ministériu Saúde iha terrenu foti kedas medidas prevensaun hodi investiga no halo teste screening massal ba família pasiente no viziñu sira iha Salele, suku Maudemo, postu Tilomar. Depois de halo investigasaun ba kazu contact tracing ne'ebé mak iha Fatumea, ligasaun ho contact tracing ida-ne'e, ami horisehik ami foti sampel rua ne'ebé mak pasiente ne'ebé kontaktu diretu ho pasiente pozitivu Fatumea, entaun ami deside horisehik mai foti iha ema na'in rua ne'e, depois de foti, halo teste iha laboratóriu Hospital Referral Munisípiu. Entaun pasiente ne'ebé pasajeirus refere ne'e mós hetan pozitivu ba COVID-19 nian. Entaun ekipa Vijilánsia Munisípiu ho ekipa Vijilánsia Ministériu da Saúde halo intervensaun ba fatin ne'ebé mak horisehik ami tula pasajeirus ne'e. Entaun ohin mós halo kontinua investigasaun ba família pasajeirus ne'ebé mak pozitivu horisehik. Ohin ami halo investigasaun ba pasiente pozitivu ne'ebé mak horisehik detekta. Entaun ami sei, ohin ami halo família pasiente ne'ebé mak moras ne'e. Entaun ohin iha família pasiente ne'e mós iha hamutuk sira na'in ualu. Di'ak, medidas ne'ebé mak agora daudaun ami halo, ami sei buka tuir kontak diretu ho durante ne'e pasiente kontak diretu ho família sira ne'ebé mak viziñu. I família sira seluk ne'ebé mak durante halo kontaktu malu ho nia. I halo mós atuasaun prevensaun ba família sira ne'ebé mak karik atu mai vizita, hapara vizita malu iha situasaun, iha tempu ida hanesan ne'e. Médiku espesialista laboratóriu António Sales afirma, ekipa médiku sira foti mós amostra funsionáriu ne'ebé hala'o knaar iha Servisu Munisipál Agrikultura Covalima, tanba pasiente pozitivu COVID-19 ho inisiál MCA nu'udar koordenadór estensionista postu Fatumea. Amostra hirak ne'ebé ekipa Vijilánsia Ministériu Saúde rekolla iha terrenu, submete ona ba laboratóriu hodi konfirma ninia rezultadu. Ho ameasas transmisaun lokál COVID-19 iha komunidade nia leet, ekipa Vijilánsia Ministériu Saúde husu komunidade sira iha Covalima atu kumpre medidas prevensaun, fase liman beibeik, distánsia sosiál no uza máskara. João Guterres, Júlio de Jesus, ba RTTL.